kawan, kali ini Sahabator kembali servis jalan ya. Di sini kita merapikan jalan yang rusak. Selamat menyaksikan ya kawan-kawan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Ruang Operator Channel. Semoga ya, terhibur dengan video sederhana kami. Selamat menyaksikan. Jalan masih lumayan panjang. Oke, saksikan terus ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel dari Ruang Operator Channel. Terima kasih untuk teman-teman yang selalu mendukung channel ini. Semoga Allah SWT memberikan kesehatan dan rezeki yang lancar untuk teman-teman semua. Salam sukses dari Ruang Operator Channel. Selamat menyaksikan. See you.
selanjutnya
selesai, tinggal lanjut di tempat yang lain lagi. Ini lumayan panjang juga guys, hujan kemarin. Kita menggunakan Sunny SY55C. Lumayan panjang rusak. Oke, terima kasih yang sudah menonton video sederhana ini. Di sini saya hanya berbagi cerita kegiatan ekskavator yang saya bawa. Tidak bermaksud untuk menggurui ataupun apa ya. Yang jelas ini hanya untuk menghibur. Bagi teman-teman yang sudah mendukung channel saya ucapkan terima kasih banyak. Dan bagi yang sudah menonton, terima kasih juga. Dan selamat siang, sore, malam, ataupun pagi untuk teman-teman semua. Selamat beraktivitas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.